একটি ব্যক্তি করাচ্ছে ক্লাস 9 and 10 পাওয়ার করার জন্য একটি সার্বিক ব্যবস্থা প্রয়োগ করা যাতে করে তুমি বিগত Dipok Entertainment YouTube channel ni bisin tui khapang ni takuk te group song norok nugui mangkhana Tripura assembly wo taklai Tripura mothani MLA rok te kischa juda khayoi Tripura sani mate soktai no tobunani bagui sanlai mani norok nuglai kana sung Tripura motha Tripura sa ke bunu kiriya sini mate sunu mari nai borok obo haike awas te saka khas khayoi MLA BJP ni Jadov Lal Nath no suspend khainani bagoi kok salajak suspend khaya abono tui porok balai khen kha dojak tini assembly bukrop laijak oba haikeno assembly o hor chungri to ni lekha Tripura motha oba haikeno toya kari nai tungti te o video no jem machok share khadi takokte book song norok ni support baise o video Tripura sarok khas sibainai sin Tripura sa logina nango tabuk thanchang nangnai Fathurhani borok bukti thanjagai tong chini Tripura sarone ulta suspend khailai tong lai unrok nugui tong khana gubuino sanan thang tani kai chini chayang thang tei bulu film nai nai Jadov Lal Nath BJP ni bono kai suspend khaya tei abo tamo nyai engkha tamo sasti engkha kono saimea Tripura sarone bucket asada chayang khabon bagoi Tripura sar thanchangna nangute bologiridi Tripura mota abo haike fan krak kai phunogoi tini assembly bisingo obo haike no tini borok khorang jai tongka hambai je majak share khaidio video norok je majak share khai jot to taku bukno phungu dinan bagoi jai tongki hambai asano khulumka te video no log relia